Hi Sia Van Cham, Happy Pastor Appreciation Day. A hmasabik i chim ka duhmi cu CEBC Khrihfabu aiawh in lunglawmhnak tampi kan ngei tiin chim ta ka duh. I Sia Van Tha hi mipi nih nan theih bantuk in kan miphun caah siseh, kan community ca le kan Khrihfabu caah cun zohchunh awk tlak a pumrua cu a ṭha tuk lo natein a pumrua a ṭha pipi mi nakin kan bochan deuhmi minung pakhat a si. Sia Van Tha cu ho an si paoh ah khin a sianghngakchia zong si hna seh, atu Khrihfabu lei i member zong si hna seh, ho vialte paoh khi a caan khi ṭha tein khin a pek khawh hna. Keimah lawng si loin a dang Sunday school ngakchia sin zongah khan influence tam tuk na neih timi kha zaangfahnak tein philh hlah tiin khan chim ta kan duh. E Pathian tu nih thluachuahnak tampi in pe ko seh. Keimah hin siangkai ṭimi kan si, kan no lio tein khan khat te rak ṭhumi kan si i anih cu a hmet tein Pathian a ṭihzah ai bochan ai zuammi tei ama mi a si i kan khaan chung zongah hin kan rak i bochan tuk. Ca zong a thiam i kan khaan chung zong a thiam cem lei a rak si. Culawng si rih lo, hla zong a rak duh ngaingai i hla ti hna zong a rak uar tuk i a min hna zong hin ṭhuan kham ti zong kan rak phuah bal. Kan khaan pawl zong nih hin kan rak ṭihzah i kan rak i bochan i culawng si rih lo atu ah kan tha zong ah hi tluk in kan suttung pi bantuk in kan hman. A hleice in kan fale ca zong ah zeitluk in dah CE director a ṭuan hnu ah hi kan fale hi an leh thale cha school zong a ṭu ṭep timi hi kan theih cio kan hmuh cio mi a si. Culawng si rih lo, atu ah kan pastor zong a hung si tikah hin kai lawm tuk hringhran. Amah zong hi a samat tukmi a si tikah Pathian ṭihzahmi si taksa in kan ṭhangcho lai i thlarau lei zong hlawknak kan hmu hrimhrim lai timi zong hi zumh ko. Siava na rianṭuannak ah kei zong nih kan dirkamh thla kan campiak peng la. Ka ngakchia lio tein ka Sunday school sia zong rak si. Cu pinah kai bochan tukmi zong a si. A nunzia thazaang kaa lak tukmi cu zei thil a tuah paoh ah hin lungtak tein a ṭuan pinah tlamtling ding tein ṭuan aa zuam pengmi hi a si. Kan ngakchiat lio sia dirhmun a rak dir lio zongah khan ngam awk tein kan hawikom bantuk tein a rak kan umpi. Cu ruangah cun amah sinah khan zeihmanh chimh kha kan rak ṭih lo. Cun kan hawikom bantuk te kan rak chawnh i zei bia paoh kha kan rak ruah khawh. Atu pastor dirhmun a kan dirpiak tikah hin hinak kau chinchin in kan caah a kan dirpi lai i a kan umpi lai ti ka ruah caah kei zong kaa lawm tuk. Kan Cu cu tungthlai dingmi a simi nangmah le keimah can ai ahcun Jesuh Khrih nih ai thimnak ruang si. Maw Bawipa ke ka tho lai, Maw Bawipa ke ka kal lai. Facang ṭuan ding an tlol dih cang. Ka hmurka in ka chim lai, kan nunnak in ka phuang lai. Lungti kem auter sawh hlah. Pastor Thawng Lian, Bawipa nih a rian thiang an hrawmh ve i atu ni tiang ah hin a rian thiang na ṭuannak ah ka lung na ka tlinh, ka di na ka remh, ka lung kaa hmuih. Keimah lawng si loin CBC member kan zapi te na cungah kan rak i lawm ṭheo lai dah tiah zumhnak ka ngei. Cunglei pa rian na ṭuannak ah na ba tuk maw? Na thazaang a chiat caan a um maw? Kha lio caan te khan nangmah lawng na si lo. CBC na member nih kan in umpi, thlacamnak in kan in bawmh zungzal ko hi hmailei ah kan kalpiak ko. Bawipa nih thlaw in chuah seh law Bawipa nih nunsaunak in pe ko seh. Miphun le ram caah tiin le Khrihfabu caah tiin zarhte-ni fate rawlum thlacam ah na kan telpi khawhmi cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Kan Khrihfabu chungah pumkhawmh zong a huam ti lo i zu le sa nih a tlaihmi hna innchungkhar ah thlacampiaknak le forhfialnak thazaang na kan pekpiakmi cung zongah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Phone kan in chawnh tikah na phone tlaih a rang hringhran. Na tlaih khawh lo caan hmanh ah miss call na hmuh na cangka in na van i manh na cangka in na kan chawnhmi cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa nih thluachuahnak in pe seh. Pathian he i naihter ding in na bia lawng si loin na nunnak na tuahsernak in na langhter caah thazaang tampi kan lak khawh. Thil ka philh khawh bal lomi ni cu kan bu nih zanlei nazi 7 in zingka nazi 7 tiang rawl ul thlacamnak kan rak tuah lio kha si. Mah lio kha cu kum 14 hrawng lawng ka rak si tikah khan ka nu le ka pa nih zan innleng van chuak cu an sia a rem lo caah khan nangmah nih zaanghlei cawi in ka nu le ka pa na ka chawnhpiak caah dongh tiang zong ka um kho. Mah zan kha Pathian lei in kai changnak zong a si. Nangmah thawngin Pathian dawtnak zong ṭha tein kai fian caah kai lawm tuk. Pathian nih a duh ah rian ṭuan kho dih ko. Asinain nangmah keimah nih laksawng hmu hna seh tiah chiahpiakmi kan si u le nau hna. Cucaah cun kha kan lawmhnak vialte kha ṭhutpi ti tawn hlah seh. Pathian rian ṭuan he chir khawh lomi rian si. Vawlei cungah a ṭha cemmi rian si. Velngeihnak caan a dih deng cang ka au chin lai. Chim loin ka um kho lo. Lei khuaza kip nih an theihnak hnga. Sia Thleng nang cu ka ngakchiat lio tein ka Sunday school sia zong na si. Cun hika zongah hin ningani kan i pumhnak ngakchia pumhnak zongah khan a kan zohkhenhtu, a kan bawm tuktu na si i motor lei ka um kal ka harhnak caan zongah nangmah nih na ka don na ka thlah peng. Ka Cun ka philh khawh lomi na chimmi bia pakhat cu caan pek hi nun hrom a si tiah na ti. Mah kha ka thinlung chungte ah kai chiah peng i ka rianṭuannak ah thazaang a ka pe tukmi a si. Sia Thlang kai lawm tuk, Bawipa nih thluachuahnak in pe seh. He kan hnu 2014 lei kar ah khan ka naupa kha setbing in a ke a ka dil kha a hri nih khan a tan bak in a tan le kei kha keimah le ka naunu lawng inn ah kan rak um le khakha sia thleng kha Bradford ah kan rak um ṭi lio hna sile keimah cu kedenh lo te bak an inn tiang ka va tek le kan sining cu ka naupa kong hen ka vun chimh le a rannak bak in a rak tek ve le 911 cu kan call piak le cuticun ka naupa zong cu himlawm tein zong in a lut caah amah sinah lunglawmhnak tampi ka chim. BC 700 hrawng i Isaiah a rak hman bantukin Pathian nih Zawn Za Thleng hi a hlankan in kan nunnak a rak hngalhter. Vanlawng cungah pastor zu-et ram na phan na i pastor na ṭuan na tiah Isaiah nih a rak chim bantukin ka rak chim. Bawipa min ka thangṭhat. Pathian chiti thuhmi pastor kan neihmi hi CBC member vialte mi vanṭha kan si. Zeizong kong ai timh ai tuahnak ah hin ka fa bantuk ka zohmi si ko na thazaang kai lak taktak zeiti bia chim paoh zongah fiang tein Bawipa bia chim hrim ah hin a fiang taktak. Kei hna cu Bible carel kho lomi ka si tikah Pathian bia chimmi hin thazaang tampi hi ka nunnak ah ka cawm. Thazaang thar Bawipa nih a ka lakter lengmang. Bawipa min thangṭhat si ko seh kai lawm. Na nunnak i an ṭemṭawntu zawtnak vialte, na nunnak i aw na dam lonak vialte zong hi Jesuh Khrih nih an damter khawh u le nau hna. Kan ca ruahchannak ngan bik Jesuh Khrih a ra hi e. Aw sung tukmi dawtnak chim loin ka um kho lo. Lei khuaza kip nih an theihnak hnga. Maw Bawipa kei ka tho lai, maw Bawipa kei ka kal lai. Sia Thung nih mualhum mi tampi nih an van chim tikah kan thinlung a ra ciomi cu zeitluk in dah nunnem a si i tangdor nun a neih le hopo sinah upatnak kan pek ti hi mi tampi nih cun kan ruah deuhmi a si. Ngakchia zoh bu in zoh loin upatnak kan pek i kan chimmi vialte siseh ṭha tein an kan lakpiak. Le mah bantuk thazaang te an kan peknak thawng in keimah hrimhrim zong ka nunnak hi tampi ai thleng. Le mah chung si loin atu lio zongah mi tampi nih kan theihmi cu atu hi doctor degree caah sia a kai lio. Ani office ah khan zingka panga paruk tiang a rak a um zero dah ti cun amah sianginn le khan catuah ding kha a tam finals kha a um ve. Le mah lio ah khan amah personal problems le amah buaibainak kha ruat ah hmasa loin a Khrihfabu kan dawt tuk ruangah khan a Khrihfabu member tu kha pakhat ah kan chiah. Le mah hrimhrim zong hi a thawngṭha bia thawng lawng an si loin a nunnak hrimhrim zong nih khin mi tampi khi an kan thlenter timi kha chim ka duh. Kan pastor pa hi kan rak phanh ka tiah 2008 kan rak phan. Kan hei har tuk ning le zeihmanh thei lo taktak lio tiah an kan zohkhenhtu a zeizong vialte zan kan ih lai i phone kan chawnh hmanh ah khin phone khi tlaih lo ti zong khi um bal lo. Cucu kan herh kan ti zong ah khan amah nih khan zei paoh khi an kan tuaktan piak dih culawng si loin kan phanka hin rian hi amah nih hin a ka kawl piak. Rian ka van hmuh tikah hin motor umkalnak ka tlamtling ti lo. Mah kha tikah khan amah nih motor hi an khuami hei ti innpa chakthlang motor vialte hi a ka chawnh piak dih hna. Mah kha ti khan an ka lak an ka thlah khi tiang khin an ka zohkhenh. A cungah hin ka lawm tuk a chim dia zong hin ka thiam lo. Sia Thawng hi cu kan ngakchiat lio te DC kan rak um lio hrim ah khin a min le a kong hi cu kan theih peng. Nai zei bantuk minung dah a si, zei bantuk thinlung put dah a ngeih timi fiang tein ka theih le ka hmuh ei khatnak cu kum 2012 CBC USA civui ah khan si. Kannih CBMC ka rak lio khan kannih bu kha choir sa ding kan si caah khan a hmaitler ding kan ṭhu cun kan hmai a ṭhumi pawl kha Khrihfabu kip i hruaitu thlarau lei kan nu kan pa kan u kan i bochan bikmi pawl kha an ṭhu. I cu kan i pumh cuahmah lio ah cun pakhat nu te kha thlarau nih khan a tlak. Hi cu kan i pumh cuahmah lio khan te khan a au peng. Kannih kha kan rak ngakchia pah le kan rak lau ngai. hi kan hmai hruaitu pawl kha zeitindah an um hnga zeitindah an tuah hnga ti kha ka ngiat hna. Le a cheu nih khan va chuah u security va au u dai seh dai Satan Satan hna khan a timi hna kan um. Nain Sia Thawng Ling Mual Hlun lawng nih khan mah nute cu a van in a hruai i kha chungah a va kalpi le thla a va campiak. Cu a thil tuahmi te cu ka thinlung a ka tawngh tuk. Pastor timi cu mah khi bak khi pei si ko khi ti khin ka thinlung ah a rak cam. I kum tampi hnu zongah ruah lo pin keimah ka pastor zong ka ti kho ve cang. CEBC Khrihfabu vialte kan thluachuah ngan bikmi pakhat cu kan pastor Reverend Thawng Ling Mual Hlun hi kanmah kan senior pastor kan hruaitu kan tukhal kan ti khawhmi hi kan thluachuah ngan bikmi pakhat a si. Pathian bia ai hngatmi miphun, Pathian bia ai hngatmi hruaitu, Pathian bia ai hngatmi zumtu hna nun cu Bawipa pe ai lawm le Bawipa nih cawi zungzal hna cu u le nau hna. Cucaah cun u le nau hna nihin ah hin Pathian bia teimak te in tuah usih. Bawipa kei ka tho lai, Maw Bawipa kei ka kal lai. Facang ṭuan ding an tlol dih cang. Ka hmurka in ka chim lai. Bawipa bia teima tein nunpi tuah usih. Thawng chin lengmang in kan nun khawh nakhnga hi Khrihfabu hmang in vawlei cungah a thawngṭha a karh chin nakhnga hi bia hi kan hriamnam ṭha bik a si, kan ṭhawnnak bik a si. Bawipa bia, Pathian bia teimak tein nung hna usih.